Assalamu alaikum. Ónor ki nam? Rukiya. Ónor bafor nam? Muhammad. Ónor mar nam? Zorina. Toi ónora Arkanor hon fara? Sangam. Sangam hon de hon zaga? Hon bazar Sangam bazar. Toi ónora Bangladecót hon táikko? 5-6 bosór. 5-6 bosór. Toi iya ónora age hoçé accíla? Sóborot accílam, garamor mazé ere táki no fari, toi ekka agi gori añára ókkol táki ere. Ji. Toi ere ónora hoçé loi giyé? Trainor somot. Toi trainor somot ónora keén goijjé? Ere 3 mac, 4 mac, 5 mac, 3 mac táki ere motor sára saran diyé de, manúic motor sára loi zaiyum de, ere saran diyé ere. Ji. Tarfor asé. Ekka liyaiccé, liyaiccé re, añára dikka no zaiyum, añára motor balu háli no zaiyum, motor sára zaiyum, hé, yante dhakka dhakki diyé re, theng beta gore, theng nala duk fai, rana duk beta fai. One ere theng duk fai, one to tela gura, onor ga ókkol hoti óiye re. Faní zai no fari, bathroom zai no fari. Ji. Fua asé gura gura, endilla hosto gori añára gura. Onor fua howa? Duwa? Tinni. Tin. Asé. Uggwá asé. Toi onora ere aiccón de iya hodin? Ek sóttor. Ek sóttor. Toi onora ere aibá baade onorattu ki hálot óiye de? Dekí mojbur hálot bazi. Hondilla hondilla ekkán. Añçi no fare thengor betar lai. Ji. Keén óiye de añçi no faron de one? Thengor betar mazé de gari dhekka di fissá mumika dite sámne dite thengor dhekka di. Onora zedin ainné edin dhekka diye de naki? Zedin ainné edin añára zuddo gori lamai di tara. Ji. Balu háli no zai, motor sára zai, mane zuddo gori mara mari dóra dóri diye endilla gori lamai de. Ji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onor nam ki nam? Somneras. Onor Arkanor hon fara? Buidongor. Buidongor hon na do? Buidongor Tarikor. Nai. Toi one Bormattu keén óiye de aigiyó de Bangladecót? Bormattu aigiyé de nizzaton gorer de, yián ola bazi aigiyé de añára. Toi iya, toi onora ere aiccón de iya hodin? Ere aiccí de garamottu aiccí de 4 bosóror. Ji. Toi indi? Garamottu ere aníye duñrar Niskamot accílam. Ji. Niskamot aiyóre 3 mac, 3.5 mac táki. Ji. 3.5 mac tákanor fore hoó de tuáñra list hoçé diba, añára hoó de motor sára dim. Ji. Toi balu háli dona, hoó de balu háli no diyum, añáttu pinikar obosta. Ji. Añáttu egana gucthí óiye de beggún motor sára, maa boin óiye de beggún motor sára. Ji. Añára ere sóiya nai. Ji. Sóiya nai de se añára ere keéngori táikkum. Ji. Balu háli beci hosto gori añí házile. Toi motor sára list diyum hoiyóre añáráre etodin raikké. Rakí nore 3.5 mac fore hoó de, añáttu hoó de tuáñrattu zaga forer. Motor sára hoó de list hoó de aiccé, hoó tuáñrattu ere motor sára loi zaiyum hoi. Añáráre ere gaththí firaile rastat ainné. Rastat aníyore haçá ekkán diye, haçá ekkán diyore hoó de tuáñrattu hoó de garit uçó, garit uththí. Garit uçónor fore ere edde hoó de, ere balu háli yían aníyore. Maramari gorí, dóradóri gorí, ere beci manúic luksan óiye. Luksanor fore to gari To onorar bútore endilla luksan óiye? Hé, añárar garir mazé. Hé. To añárar garir mazé loi ere, ar to añí beci ekkán norom mikká ami ói giyói ar añí hoódde driver ze gari engori brake dóitte ekká fissá motta loi zar, mui mikká motta loi zar. Mui mikká loi zar de añí garir sitor uore añí beci hosto fai, feçor mazé beta fai. Ji. Beta fanor fore baade añárar yián to manúic hodún giyé goi, añí beci sisiyare ton tonarar. Ji. Baade añí cóon zagar mazé aim no goijjé, tuáñra añí beci hosto faiyóre añára añár zamai ekká liyainní. Ji. Liyanor fore añára keén goijjum ar? Añárar ere motor, ere balu háli gori dhukaiyóre. Ere añárattún ere za fore de ere medical no fair. Medical no fair, uggwá dhaktor no fair, boiya manúic nai. Hono ekkán háikka nai, hono ekkán siyan nai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, tuáñrare añí hotá zanai de, añí beci hostor mazé foijjí. Hono hon farar? Añí Huimalir, Buidongor lamattu. Añár beça fulice mari félaiye. Fulice mari félanor fore añár egana guccí baf bái beggún eçe aigiyói motor sára. Añí Tinis kemor mazé giyí de fuñçe fuñçe. Bormáttu añí 3 mac óiye de bana. 3 mac fán eçe rakíyoré añáre motor sára loi zaibói, balu háli félai diyé. Añár fuain félai añí lori sori no fari. Bacca uggwá aijjó na háilla ó hoi no fari. Añí bicí duk fai, garir mazé añára dhekka dhekka lamai, añáre eçé hoctó ma félai diyé. Añí e fuaindóre randíyo no fari, bariyó no fari, uçíyo no fari. Añára 12 gór manúic bicí hoctó mazé, tuáñrattú añí bisargán sai. Añí Modussára uggúa ma asé, íba añáre saitó no fare, añáttu háilla no furú, ó baiccá íba, hála sóite hono kessú óiya nái. Háñtzon fuain asé añáttu. Baf mari félaiyé, te onte ere kiyó nái. Kiyó nái, añáttu kiyó nái, egana gossí beggún Modussára, uggúa ma asé de íba Modussára. Tuáñrare añí e bisargán sai di, bazi ókkol. Toi ar onorttú keén keén óiye de? Añáttu garittú no lami de, añáre dhekka dhekka lamaiye, birik dóri cót, eçé niyot duk faiyí de hala dikká na, niyot duk faiyí, feçot duk faiyí. Uçíyo no fari, loriyó no fari, faní aní no fari, hañzí aní no fari, hána aní no fari, ar hujjí. Háñt añctó fua añáre gussá háifeler. Tin eskamot háiyoré nasta wagera dito. Eçé honó nasta wagera nái, no honó totor hái nái, no honó mastor hái nái. Beçain táite hána dito, kulain dito, añáttu beça nái, fuain nái, bicí hoctó, tar ki añár Modussára lizai dile, yián tuáñrattú añí bisargán sai. Assalamu alaikum, onor ki nam? Assalamu alaikum warahmatullah. Onor ki nam? Añára ze Tin somot to añára Baluháli giya mane Modussára nam dilam. Ji. Mane Modussára añára ek nam ki bekkún ere. Ji. Te añára Baluháli to ehón Baluháli furir mazé añára agi, ehón agi añára bicí ocanti. Ji. Ehón añára zeçé nam dito sailam. Ji. Añára cánti nai, ar óile añára cánti, añára ma baf bekkún ere. Ji. Ehón añára ocantir mazé ehón. Añára hoçé bái boin hoçé ki. Añára bicí ocantir mazé ehón añára así. Ji. Ehón añárar eçé mazé, onora eçé de añárar foñsá dile añárar ma baf loi cánti, añára cánti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onor ki nam? Onor Monowara. Onor bafor nam? Zahid Hosen. Onor mar nam? Shafika. Arkan hon fara? Handan. Handan hon elaka? Busidong. Busidong. Te onora Arkanottú keén goijjó de age Bangladesh? Mui zai zulum goijjí de tala age. Toi onora ere gaile óiye de endilla asé né? Asé. Toi onora Bangladecót hoñtté aiccón? Añára aiccí de óla 4 mac. Toi luksani óiye hoódde íba honnúa onottú? Añí óiye de. One ere Bangladecót aiyón de náki ere, ore giya Arkanot aiyón de? Ere óiye de. Hondilla gorí óiyon de ekkán kúlasa hoiyé bóli betor bó. Añára eçé aiyóre tennis kemor mazé táki. Ji. Tennis kemor mazé táki gunor fore eçé fusár loi de añárattú tuáñra Modussára zaiba né Baluháli zaiba? Ji. Añár ma baf bái boin asé de beggún Modussára. Ji. Tá añáttu zette mazé giya findi káraf asé. Ji. Añí hoiyí de añár ma bafor dháke zaiyum. Ji. Añáttu ekkán honó giya mazé giya ocánti lagile añár ma baforé buzái fari. Ji. Yíanolla bóli añí Modussára, ítara yó kúci ói fusár loiyé, ji, añára yó kúci ói nam diyé de Modussára. Ji. Eçé hoódde hoódde Modussára zaile hoódde 4 mac, 3 mac táka háçoni háça foribó eçé. Ji. Baluháli zaile 4-5 dinor bútore nene zai faribá. Ji. Toi añára táki, tákanor fore táki diyé eçé, añára ziyólor hodittú aró giyan nongoré táki de, uwaiccé táki táki eçé de de, zin de hín hái no fare de. Tennis room ot. Tennis kemor mazé, ji, eçé de de hín hái no fare de, uwaiccé tire cengila gori gori háçoni háçi de Modussára zaibálla. Ji. Last ot añáráre nelaibálla salic gor serang loi de Modussára anibo buli hoi. Ji. Añáráre serang loiyóre garir mazé bore diyo, iya, iya, fusár goijjé, añáráre hoçé loi zedde tuáñra? Ji. Hó, tuáñráre Modussára loi zedde. Ji. Modussára loi, amata garir mazé boijjé, garir mazé bori ere fusár goijjé, añára tuáñra añáráre hoçé loi zedde? Hó, Modussára. En hera añáráre zur gorí aniyóre diyé de ítara Baluháli. Ji. Eçé anibar somot garir mazé gari ebbar birik dóre ar motta sola engilor mazé. Ji. Añí garir mazé sori no fari. Ji. Añáttu bumi hogorani ói zagói. Ji, añár findi kebas te lon añáttu hogorani ói zagói. Añáttu hogorani ói zagói. Añáttu hogojji de eçé fit báingi de bóli beggún ailani fani añí hogojji de. Ji. Eçé añí bicí norom ói giyé. Ji. Aró garittú añáráre aníba hoóide Modussára. Ji. Diyé de Baluháli. Ji. Añára zetté mazé garittú no lamiyé. Ji. Geñçi dóri dóri mela maijjé añáráre. Ji, one findi kebas te zedde onoré endilla gorí mela maijjé. Engori geñçi dóri mela maijjé. Toi onottu ar tar bade? Birik goijjé de eçé cíçar mazé duk faiyé aró. Ji. Eçé añára manúic ainné de 40 gór. Ji. Eçé añára eçé así de 12 gór, 12 gór niki 13 gór así. 12 gór falla. Ji. Ar gín beggún tennis kemot giyé. Añára zai no fari de kiyólla hoilé añáráre garir mazé norom gorí felaiyé. Ji. Ar Engila añára tundi gora basa de añára gere dere dere mara maijje. Ji. Beci norom ói giyói. Añára félai ki, añára zamai ki, añára félai zai farer na? Ji, onor zamai naki na? Añár zamai nam Muhammad Hosen. Bafor nam? Bafor nam Ali Miya. Toi hon fara uggwá? Handongor. Toi onottú tar bade ki óiye? Te engila made eçe añáráre zur gorí ore ítara aiyumor maincé hoiyé de. Ji. Ó tuáñra, ítara zaile zok hoó de ítara tuáñra age fise aá foribó. Ji. Ítarare zodi Modusara dóro hoile tuáñrare yó Modusara dibálla añára engila cesta goríyum. Ji. Ar ítarare Modusara añára dito no diyum. Ji. Añára ítarare hámaká Baluháli aníyum. Ji. Ar ítarare Modusara dito kiyóre tuáñrare hámaká añára loi zaiyóre berai diyum. Ji. En hoiyé, en hoiyé añára ítara zur gorí, hoó tuáñrare ítara zok goi tuáñrare añára keén gorí diyum tuáñra soó. Añáráre endilla hoiyé. Ji. Añáráre zur gorí gorone, entu añáráre 12 bazi diyar oti entu giya goi de añí eçe foóñsi de esara endi añí uçóni uçí no faridde. Uçóni uçí no faridde añí. Ji. Amburi amburi ore eçe así de añí. Ji. Aiyónor fore aijjó entu uggwá aijjó manúic añáráre honodin saito udda no aiyé. Gola di hono saito inji onora saibolla udda no aiyé. No aiyé. Te onora racon ekkán no de aicce foijjonto? Racon diyé. Ya. Diyé de añárar entu maincé zaiyóre hoiyé goré añára bacate cár hoto tákiyum. Ene hoiyóre hoiyé goré 30 ser sol diyé, ji, duwa darir packet diyé, 3 litar tel diyé. Toi e mac zar goi de onora aicce foijjonto hono ekkán no de? No de, ar hono ekkán no de. Ji. Ar añí eçe aái baade eçe faror fehana goitte ki de eçe. Ji. Entu foriyóre ar, añár keñlar mazé bic lagi giyói. Ki fua more, ki añí mori, yíano giya nái. Ji. Eçe ítarare aiyumor maincóre hoité giyóre, volunteer diyóre giya loi zaibálla, asfatal loi zaibálla, ítara, ji, volunteer no de. Ji. Entu volunteer diyóre loi giyé. Ere volunteer diyóre añára sairjon maincé bar gorí loi giyé de, añáttu eçe añí eçe mori zaiyum de, falla añáttu engilla lage. Añí zodi ziyán olla Modusara 3 mac háçe ni háitti. Ji. E zaga gana zodi añáre dito, añí gari gorí diyóre asfatal zai faittam. Ji. Añáre eçe ainne de añí zai no fari, añáre bar goijjé de eçe bútore añí mori zaiyum de, falla añáttu dui tukur, tin tukura gorí dui tukura eçe giyé fán lage. Añáttu beci ocanti lage eçe bútore. Ji. Iya, iya, añáttu binna sór loti sór tóra de añí dore bore no hoidde ítara añáre bar gorí loi zaibo de yían olla. Ji. Modusara hoito añí fot gorí hoitam, añí gari gorí zai faittam. Ji. Yíanor dore añí no hoidde. Ji. Iya, iya, añárar engilla bóle tuáñrattú engilla añárar tennis kemot diya foribó, ji, ze zagattú ainne zaga, bóle Modusara diya foribó. One findhik obostá de ítalla one suzug subida ókkol hon. Ji. Añára Bormattú así de eçe cánti lla. Ji. Ocántittú así de eçe cánti lla. Eçe zodi engilla ode, ya, Bormattú eçe ocánti, cánti fadde, ítara cánti far ode. Ji. Añára faidde ocánti. Ji. Añárattú zeto tohón ga norom ói giyé, findhik obostá mazé, ji, añára saide foinna zagat zaibálla, ji, ma báiyor hañsé zaibálla. Ji. Ítara añárar ma báittú dure gorí félaiye, ji, aró diyé de fañs zagar mazé. Ji. 4 mac, 4 mac, hára 4 mac engilla, 3 mac hára ni háitti de Modusara zaibálla. Ji. 1.5 mac, 2 mac inore diyé de Modusara, ji, añáráre diyé de eçe Baluháli. Ji. Accíle ti eçe, fottí din hánar mazé zargói de. Añáttu zodi uggwá ma táito, ek bái táito, eçe añáre sai táito fot gorí. Ji. Añí bát ranibolla uçí no fari. Añár maye añáre bát rani di faitto. Ji. Añí honókkan gorí moris bari no fari. Ji. Moris kuçi kuçi ore salam fat diyóre engilla gorí faitto. Ji. Añár maye añáre moris ín bari di faitto. Ontu findhik obostá zodi eto hosto ókkol fa fore, to one ma fore táito bóle ontu ín gora no foitto, en hoiye zon dire ne. Ji. Te acá gorí buzí, assalamu alaikum.